Төрдүс ырыабын ыллыыбын. Манчаарылыын, Куоста Ивановтуун биһиги хоһулаһа кылаастарга үөрэммиппит. Кини Б кылаас этим, мин А кылаас этим. Куосталыын биһиги айылгыбытынан, айгыбытынан, уйулҕабытынан, иэйиибитинэн, тэтиммитинэн, тутта-хапта сылдьарбытынан, өйбүтүнэн-санаабытынан Олус маарыннаһар этибит, ол иһин олус тапсар этибит, олус доҕордуу этибит. Иккиэн бииргэ ыллыырбыт, иккиэн бииргэ байаанныырбыт, бииргэ теннистиирбит, бииргэ хайыһардыырбыт, бииргэ тустарбыт, бииргэ мотоцикл ыытарбыт. Оннук оҕо ааспыта ааспыта. 11 сааспытыгар оччолорго Таатта сопхуоһун рабочкома Николай Петрович Попов иккиэммитин ыҥыран ылан бу талааннаах оҕолорго диэн Таатта сопхуос аатыттан Биирдии акустическай мас гитараны бэлэхтээбитэ. Оо, онно үөрбүппүт эриэхсит. Хаһан да умнуллубат түгэн буолан агдакабыт иһигэр, үрэхпитигэр быабытыгар хаалан хаалбыт эбит. Куосталыын мин дьиэбэр теннис оонньуур этибит. Тоҕо мин аҕам мин бэһискэ алтыска үөрэнэр кэммэр мас ууһа буолан үчүгэй баҕа тенниһин оҥорон биэрбитэ. Дьонно биһиги кыһынын дьиэ иһигэр, сайынын тэлгэһэҕэ теннискэ дьарыктанан да биэрэр этибит ээ. Аны дьиэбэр кыра бильярд баар этэ, онно дьэ күлсэ-күлсэ бильярд оонньуурбут. Ол иһин эрчиллиилээх буолан кулуупка тахсаммыт улахан бильярга улахан дьону кытта тэҥҥэ оонньуур этибит. Дьэ теннис туһунан. Онус кылааска үөрэнэ сылдьан күрэхтэһиигэ табыллыбатахпыт туһунан көрүдьүөс кэпсээн баар. Ону кылгастык түргэн соҕустук кэпсиим. Төрөөбүт Чөркөөхпүтүгэр остуол тиэниһигэр оройуоннааҕы оҕолорго оскуола чемпионата буолла. Оройуоннай. Дьэ онно үстүү оскуоланы хамаанданы кыайан баран дьэ төрдүспүтүгэр күүстээх хамаанданы кытта дэбдиргэлэри кытта көрсүү буолар буолла. Ону дьэ тренердэрбит ыҥыран ылан эттилэр, чугас дьиэлээх киһиэхэ Битээлийгэ баран иккиэн тэҥҥэ чэйдээн уонна балтараа чааска кэлээрин икки чааска күрэхтэһиигэ ирэн-хорон бэлэм тахсыахтааххыт диэн буолла. Сөп диэн буолла. Мин дьиэбэр кэлэн чэйдээтибит, хамаанда быһыытынан дьиэбититтэн таҕыстыбыт, Оһуорунайга бардыбыт. Оччолорго оҕолор бары тэлигириэйкэбит барыта биир тимэхтэрбин төлөрүтэрбин кытта вьетнамскай ракеткам барахсан халапааҥҥа уулана сылдьар умнан кэбистим. Төлө баран аалла даҕаны обуорунай хайаҕаһынан түгэх-тиги түһэн хаалла. Бу ракетканы арааһа оччолорго вьетнамскай ракеткалаах оҕолорго ахсааннаах теннисист баара буолла. Мин убайым Улахан теннисист буолан миэхэ бэлэхтээбитэ Баһылай Толстяков. Дьэ, дьэ мин Куоста мииттэн уҥуоҕунан кыра, инньэ гынан кинини атаҕыттан тутан турабын, хайаҕаспыт син киэҥ, ол да буоллар илиитэ тиийбэтэ. Дьэ, Дьэ хаһан луом булан, үгэ булан, аны мин аҕам уус да уус буолла, барыта чиҥ-чаҥ, капитальнай оҥоһуу дьэ барытын ону ол тоһоҕолорун ороон, хаһан дьэ ол олуйан кэннинэн киирэн ракеткабытын ылыахпытыгар дылы икки чааһа ааста. Дьэ биһиги сүүрүү оскуолаҕа дылы. Тиийбиппит икки чааһа ааста, Чөркөөх орто оскуолатыгар туох биэрбиттэр миэрэ. Баал боҕону көҕүрэппиттэр. Дьэ мин тыбыс-тымныыга дьэ сылдьыбыт киһи бабыгырыы сылдьабын, оннук тахсаммын кыайтаран хааллым. Аҕыйах мүнүүтэнэн иккис ракетка киирдилэр, киһим эмиэ ирбэтэх, кыайтара хаалла. Хата кыыспыт, мин кылааһынньыссам Зина Сивцева Анарааҥҥы кыыһы кыайан паарынай буолла, онтон смешаннай буолла, кыыстаах уол оонньооһуну онно кыайаммыт, дэбдиргэлэри хамаанданан дьэ кыайдыбыт. Дьэ онно тус кыайтараммыт, оо, хомойбуппут эриэхсит. Чэ буоллун, оччолорго оннук этэ, курус баҕайы этэ, ол гынан баран билигин ханыахха эмиэ үчүгэй. Хотторуу хайдах эрэ киһиэхэ мотивация биэрэр, олоххо хайдах эрэ тугу эрэ ситиһиэхтээхпин диэн өйдөбүлү наһаа күүскэ биэрэр эбит. Ол хотторуу миигин бу олохпор дьэ элбэҕи ситиһэрбэр көмөлөспүтэ диэхпин баҕарабын. Ол гынан оччолорго кылааһын оҕолорун көрөн турдахтарына хотторор дьэ онтон ордук ыарахан туох баар буолуой доҕоор. Ону баччааҥҥа дылытын кэпсии иликпит. Тоҕо биһи хотторбуппутун. Арай истиэнэбит Оскуолабыт эркинэ көмөлөһүөхтээх эбитэ буолуо. Онно бэйэбит да үчүгэйдик оонньуур этибит. Мин тохсус күн сылдьан өссө республика оонньуу сылдьыбытым, уопут оҕо. Оннук хотторон хаалбытым да буолла да буоллаҕа дии. Сөп. Аны туох көрүдьүөстээх бар? Оо, куосталыын барыта көрүдьүөс буолла. Арай иккиэн мөтөйөн Маннык даадараннаан хаамар этибит. Туох да түөспүтүн таһааран кэбиһэбит, балык быччыммытын күүрдэн кэбиһэбит уонна курдук чааскы курдук, чааскы тутаан курдук хаманнык туттан баран иккиэн кэккэлэһэ тротуарга баппат этибит. Дьэ күлсүү-халсыы быһаҕа, онон хайабыт эрэ бастыыр, онтон атастаһабыт дьэ оннук айаннаан тротуар кэллэҕинэ оннук хаамар этибит. Өйдө көрүдьүөс дьоммуппат да. Аны бұл оччолорго муода оҕо, клеш диэн муода кэлбитэ. Ону кытта платформа диэн маннык бачыыҥкан аннынан дуу, хоппуоскан аннынан дуу маннык үрдэтэр тэрили тоһоҕонон хаайан биһэр этибит. Сорохтор килиэйдииллэр биһи тоһоҕонон тас гыннаран хаамар этибит. Отого Онну-манна эттэхпин да тулнаалан, ону дьэ маһынан хаайа олорорбут, тротуарга олорон хаайа олорорбут билигин да харахпар баар ээ. Иккиэн уҥуохпутунан улахан олоҕу дьоммут. Ол гынан баран дьэ платформа үрдүгэр турдахпытына, оо, тугу атын үөһэттэн таҥнары көрөр астык да курдук буолар этэ. Айыы-айа. Куоста барахсан Дьэ сатаан булан таҥнар этэ. Холобура, биһиэхэ Чөркөөххө уһуох мексиканскай сомбреро лугу маннык элээпэни кэтэн баран кыбыстыбакка таах хаамар этэ. Барсар баҕайы да этэ. Соннук муру-муодунай доҕорум барахсан Куоста күллэрбитэ элбэх. Биирдэ эдэр ааспытыгар мин первый курсу бүтэрэн Хабаровскайтан кэллим. Чурапчыга аан дванан самолетунан кэлэн түстүм. Эрдэ төлөпүөннэстэхпит буолуо, дьонум дьэ матасыгылынан миигин көрсө кэлбиттэр. Доҕотторум барахсаттар, Дьөгүөрү соһуйуукун, Манчаары Куоста. Билигин да харахпар баар бу ытыйбыт тураахтар курдук тиистэрэ бу үчүгэй баҕайытык көстөрө, мичиҥнии мичилиһэ тураллара бу баар курдук. Дьэ доо, мин Дальнай Востоктан кэлбит киһи таҥас-сап бөҕө туох баар дии киэргэниэхпинэн киэргэнэн кэлбит киһи да дьэ. Ардах бөҕө ортотугар түбэстим, чаас аҥарынан бүтүннүү бадараан буоллум, аны бу дьоммор ылбыт кэһиим, чымылааҥҥа баар фотоальбомнарым барыта, кэлээскэбит аҥарынан барыта уу, чалбах уута. Барыта сытыйаал. Оо, онно хомойбуппуон. Туох баар кылааһым оҕолорун хаартыскалара, устудьуоннаабыт оҕолорум хаартыскалара барыта бэйэ-бэйэлэрэ ыһыстаан аҕалан барыта буорту буолан аҕалан быраҕыллыбыттара. Ол гынан баран билигин сыллар ааспыттарын кэннэ ол биһиги ардахтаах күн алаастарынан матасыкылынан дойдубутугар Чөркөөххө баран иһэрбит. Наһаа да үчүгэйдик Манна эмиэ биир дууһаны ыһылытар үчүгэй баҕайы кэрэ туолара. Ахтылҕан. Чэ ол таҥас-сап ол фотоальбомнар буорту буолбуттара Ол кэрэ түгэҥҥэ ханна тиийбэт. Онон ким доҕордоох дьоллоох дьиҥнээх доҕоттор диэн оннуктар. Ол бүлүгэр буочукалаах ууну таҥнары туппут курдук ардахха дьоно матасыгынан дьонум тиийээхтээбиттэр этэ. Бу үчүгэй. Сэтигирдик Куоста кэлин тутааччы буолбута. Ол курдук мин филармонияҕа сылдьаммын гастроллуу Төҥүлүгэ тиийдим, арай Мэҥэ Хаҥаласка. Онно кини үлэлиир тутуутун биригээдэтэ туох эрэ улахан объект тута сылдьаллар этэ. Мин ыалга да гостиницаҕа да барбакка доҕорбун кытта дьэ ол кини биригээдэтигэр тиийэн дьэ онно Хоннум. Онно доҕорум барахсан Куоста оронун туран биэрдэ, атахтаһа ытыах диибин, ону уһуох уһайан айан киһитэ эҥин дии. Ыарахан үлэҕэ үлэлии дьэрин умнан кэбиһэ. Уонна бу аттыгар баар доҕорунаан атахтаһа ытан дьэ, уһун түүнү быһа кэпсэттибит ээ. Доҕорум барахсан. Чэ билигин олус курус кэпсээммин кэпсиирбэр тиийэбин, тоойутаҕа Куостам, Манчааскым күн сиригэр суох. Ол бэҕэһээҥҥи күнүгэр мин дьиэбэр кэлбитэ Дьокуускай куоракка киэһэ биһиги биэсалкаҕа долбуур оҥорбуппут, уһаммыппыт. Уһун түүнү быһа кэпсэппиппит, сарсыарда аҕыс чааска мин кинини ааҥҥа атаарбытым, кэпсэтэ турбуппут. Арай киһим тоҕо эрэ кууһа түстэ. Нууччалардыы. Уонна өссө ыһыллаан ылла. Чэ бэйэтэ оннук оригинал киһи этэ гынан баран тоҕо эрэ бу суох буолуохтааҕын билбит курдук оннук түгэни бэлэхтээтэ. Онтон мин үөрдэҕим дии, ол куустаһан дьэ ыһыллаһан оннук киһим тахсан барда. Ол мин кинини бүтэһик көрүүм. Быдан дьылларга быраһаайдаспыт түгэним буоларын билигин бу өйдүүбүн. Эбиэттэн кыыһа кыыһа илик дьиэ түлүпүөнэ тырылаата. Константин Манчарич Иванов диэн киһини билэҕин да бу блокнотугар эн телефонун нүөмэрэ баар. Онно ким да нүөмэрэ суох диэтилэр. Аа билэбин мааҕа сыты бу диэбиттэн тахсыбыта. Диэтим ону буллаҕына куһаҕан буолла диэтилэр. Ону мин буллаҕына оччолорго эдэр дьон буллахпыт дии. Чэ куһаҕан буолла холуочуйдаҕа ол аата ханна эрэ оннук холуочуйан олордоҕуна тиийэммин ылыам буоллаҕа дии. Ханна баарый ол куһаҕан буоллун мин билигин аадырыскытын этин тиийэн ылабын диэтим. Ону киһим иккистээн куһаҕан буолла диэн да мин өйдөөбөппүн, эдэрим бэрт буоллаҕа дии. Онтон үһүстээн Куһаҕан буолла диэн ол аата суох буолла диэбитигэр дьэ да төбөбүн хам тутта түстүм. Дьэ өйдөөтүм. Туох да тымныы уунан ыстарбыт курдук дьэ дьайманным, дьэ тамньыйдым. Оннук доҕорбун Манчаары Куостабын. Морга илдьэн сарсыҥҥытыгар тутуутун биригээдэтигэр тиийэн мунньах оҥорон прокуоннарыттан хаччылаан бэйэм онно эмиэ кыттыһан бырахсан хоруоп ылан таҥаһын-сабын көстүүмүн ылан доҕорбун оттон ол Доҕор тиһэх чааһыгар хайдах сыһыаннаһыахтааҕын оҥордоҕум дии. Ийэтэ, балтылара кэлэн дьиэбэр хоммуттара. Биһи Тааттаттан массыына күүппүппүт. Аҕыйах хонугунан кылааһынньыкпыт Ваня Никитин кэлэн дьэ муортан хоруобун тиэйбиппит. Онно мин хоруобуга ыһыппыппын өйдүүбүн. Оннук мин быдан дьылларга доҕорбунаан быраһаайдаспытым. Куста кута-үрэ дууһата тыыннаах дии саныыбын. Куйаарга халгын кута көтө сылдьар, ханна эрэ бэйэтэ холус буолан күлүмнүү чаҕылыйа турар диэн санаалаахпын. Онон бу киниэхэ анаан ыллыыр ырыабын истиэ диэммин испэр саныыбын. Доҕорбор Леонид Дербенев тылларыгар Александр Засегин музыкатыгар «Есть только миг» диэн ырыаны хайдах тахсарынан бу тута соһуччу ыллыыбын. Бу ырыа ис хоһооно олус дьикти эриэхэбэйдээх, дириҥ ис хоһоонноох. Холобура, саныахха бу куйаарга сулус хампарыйар диэн, аллара уһуккуруур диэн, ону түгэнтэн тутус диэн ол уһуккуруурун бэлиэ охсон эмиэ этэр курдук бырыа, эбэтэр бырыа философскай өрүттэрдээх курдук, мөккүөрдээх да курдук, ол курдук биһи айылҕа оҕолоро сахалар эбэтэр ити Буддалар эҥин түгэнтэн тутус олох диэн түгэн диэн өйдөбүлү ылынабыт. Онтон православие буоллаҕына үйэлээҕи тутус диэн өйдөбүллээх. Биһи буоллаҕына тенгрианство айылҕа уруйар дьон түгэнтэн тутус диэммит үйэлээҕи тутус диэн өйдөбүлү кытта силбэһэ биир ситимҥэ сылдьар курдук биһи анаарабыт оннук саныыбыт. Онно итини мөккүһүөхтэрин сөп Ол эмиэ да сөптөөх курдук. Бу ырыа үйэҕэ биирдэ кэлэр ырыа. Олус табыллыбыт ырыа дии саныыбын. Классика буолбут ырыа. Космос ырыата, салгын кут ырыата. Кырыырбыт пирамидалар. Пирамидалары Каирга Египеккэ көрбүтүм ээ. Наһаа да үчүгэйдик уруйбут ээ бу. Кырыарбыт пирамидалар холкутуйуулара, чуумпуруулара биир түгэҥҥэ тэҥнэһэр диэн. Ол аата үйэлээх өйдөбүл диэн эмиэ толкуйдатар курдук. Бу ырыа куолас ырыата буолбатах ээ, дууһа ырыата. Чиэһинэй ырыа, түгэн олох. Ааспыт кэм, кэлэр кэм ыккарда билиҥҥи кэм бу тутуһан турар түгэммит. Онон түгэнинэн олоруу, олох диэн түгэн диэн өйдөбүллээх буо. Ырыа. 1973 сыллаахха «Земля Санникова» диэн киинэ тахсыбыта, онно бу ырыа ылламмыта. «Земля Санникова» диэн Киинэ да, кинигэтэ да биһиэхэ сахаларга эмиэ олус чугас. Тоҕо диэтэххэ, бу Хотугу океан, Лаапта муора туһунан онно арыыны көрдөөн Санников диэн айанньыт тымныыны кытта тустарын туһунан Муустаах муораҕа Олус кытаанах, дьикти тиэмэлээх астык киинэ. Бу Земля Санникова кинигэтин Владимир Обручев диэн эмиэ бэйэтэ Сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар айанньыт географ киһи суруйбут. Ол кинигэттэн бу киинэни оҥороллор буоллаҕа дии. Аны Владимир Обручев инитэ буоллаҕа буолуо. Сергей Обручев 1926 сыллаахха Өймөкөөн томторугар 71 кыраадыс 2 дэһээтэй тымныы температуратын бу планетаҕа хаамыы намыһах температура саха сиригэр диэн дакаастаан турар. Дьонун бу барыта хайдах эрэ сахаларга чугас Земля Санникова даҕаны, бу есть только миг даҕаны ырыа эмиэ биһиэхэ айас, биһи тойукпут курдук кэпсээн курдук ырыа. Ситирдик оннотун бу классика буолбут ырыаны космос ырыатын, алгын кут ырыаны доҕорбор куйаарга ыытабын. Киһи бу күнү, бу чааһы, бу мүнүүтэни, бу сөкүүндэни, бу түгэни, бу тутуһан турар түгэни түмүк түгэн курдук, түмүк чаас, түмүк күн курдук санаан чаҕылхайдык олох олоруохтаах диэн өйдөбүлү бу эталон буолбут ырыа кэпсиир курдук. Онон ити мин доҕорум күн сириттэн итирдик ийэтигэр барбыт доҕорум хомолтолоохтук суох буолбутун куруук аныыбын, куруук ахтабын доҕорбун. Онон Леонид Дербенев тылларыгар, Александр Засекин музыкатыгар «Есть только миг». Призрачно все в этом мире бушующем, Есть только миг, за него и держись. Есть только миг. Между прошлым и будущим именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует, Вечный покой для седых пирамид, А для звезды, что сорвалась и падает, Есть только миг, ослепительный миг, А для звезды, что сорвалась и падает, Есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дорогой мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним. Счастье дано повстречать да беду еще. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Призрачно все в этом мире бушующем. Есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь. Есть только миг между прошлым и будущим. Именно он называется жизнь.